Helo, Abercastell 39573. Pwy sy'n siarad? Helo, Sean Evans o siop lyfrau Aber yma. Wel, siwt mae busnes, Mr Evans? Da iawn, diolch. Ond dwi eisiau gofyn pryd ydych chi'n dod i dalu am eich llyfr chi. Llyfr? Pa lyfr? Cheithoch chi mor llyfr cricedwyr a chalypso? Cricedwyr? Mae'n gas gyda fi griced. Dych chi'n siŵr eich bod chi wedi ffonio'r rhif cywir? Ydw, yn bendant. Dwedodd eich gŵr chi basai rhywun yn dod i dalu amdano fe. Felly, rhoies i'r llyfr trwy'r drws ffrynt dros y penwythnos. Weles i mor llyfr. Rhaid i chi ffonio'r gŵr ar dim 7823 556 427. Dwi ddim yn mynd i dalu. O, aroswch funud. Mae llyfr arall yma hefyd yn enw eich gŵr chi. Welais i mohono fe o dan y papurau ar y ddesg. Dyma fe, lleoedd rhamantus i aros yn y Caribi. O, os felly, pan dych chi'n ffonio'r gŵr, peidiwch â sôn am ein sgwrs ni. Dim gair. Hwyl, Mrs Hughes. Chwarae teg, anghofiodd e mor penblwydd priodas arbennig eleni, ond wyliau i mor criced hyd yn oed yn y Caribi.